uçar. Seni gider aldın da. Kollarda boldur karışak. Azur kalın var bunda. Kötüm kökün kişen. Gütmeyi dostun sıyboldan yapı orda. Мен кеуме ким карап жүрөдүм. Сонда костюмду сизге өршип карайшы. Келем экен. О, дал кеп комсуусу. О, керемет. Айнаңшы бай. Ой, керемет. Сизге деген керемет болуп турат экен. Энди менин сизге бир өтүнүчүм бар. Мен айылымызды алмашы өтүнөм. Мен үйдө жинайм, тамак тап сырым, бәрин-бәрин истим. Айылымызды. Çin sözü, ha? Çin türün karası, türün cinsi o. Onun üstüne mırs var aslında. Almış ha yeriniz bu. Alma kaydala. Dur abi, dursan. Bak bunlar, umurda değil basmalda bu. Basmaldasın kullanmanızda. Cirek deniz ve cizlerden bizler. Bunlar da denizde. Bangara, ta bu sayşana. Toyda niye gelip verdin ha? Na, basının kayda kalan bir miyim? Bölgeçe dön görmesine çıktın bu arakta. Tütte nasıl kendine kayda kalan bir miyim? Çür, yatamaz. Peki. Ne, şu, ay, bana mı? Canım, sen serialı basalıp gittin. Serialı basalıp. Hoş. Басталғана көп болды ма? Жаңа басталды. Шаршап кеттім. Жаңыз, келші. Екеміз бірге отырып бір... Бір күн болса да отырып бірге сериал қарайықшы. Шаршаған шығарсың. Ой, қой. Мынау сериалдарымды мен көрмейдім. Ұнамайды маған, жыным келеді. Қазір менің футболым басталады. 15 минуттан кейін. Көріп ал. Жаным ау. Бұл сериал тек менің ғана сүйікті сериалым емес. Бүгіннен бастап бұл біздің сүйікті сериал. Қой, неге? Шын айтып отырмын мен. Неге? Мен кеше пультты жоғалтып алдым. Телевизор блокта тұр. Не? Иә. Жаным, не істеп жатсың? Ту, жаным, қойшы енді. Біреу болса да бірге отырып сериал көрейік. Қойшы. Bugün futbolun finali. Onu da göstereyim. Önemli futbol. Geç. Oh. Kurmet asbaşçılar. Bugün bizge sizden tekşeru keledi. Sonduktan tırnaqlarında alıp, baslarında juup, mına jerde kança ret juasın derse, 10 ret juamız dep aytdılar. 15 ret dep aytam. 15 ret, iya. Ayt dedi. Sünto. Tam taydırıngız. Bu mektep emes ko? Endi. Бұл асхана ғой. Мүмкін басқа нәрсемен тексеретін шығар мүмкін. Тамақ істеу жағын тексеретін шығар мысалы. Сен тамақ істеуіңді прокуратура тексереді. Бұл сіз. Бұлар тырнақтасына кіріс дейді. Так, жуынайық жүріңдер. Нан алам, нан алам. Сүт. Колбаса? Ненің колбасасы? Ақша жоқ оған. Басы қатырмыш бұл? Иә, жұмыстам. Ассалаумалейкум. Саламатсыз. Мен ішке кіріп шығайын деймін. Ішке? Сізден 200 теңге. 200? 200 теңге. Сіздің есіңіз дұрыс па? Мына жерде өту үшін 200 теңге төлеймін ба мен? А? Не деп тұрсыз? Немене айқайлайсың? Немене айқайлайсың маған? Мен де бала шағамда сұрауым керек шығар. Айлығым былай тартсам былай жетпейді, былай тартсам былай жетпейді. Сол 200 теңге осы қалай айқайлайсың маған? Не болды? Болды, болды жылап. Мә 200 теңге. Басты жоқ іште. А? Басты жоқ іште. Киесің дұрыс па? Е, басында айтпайсың ба? Басында айтсам, сен маған 200 теңге бермей қоясың ғой? Қайтар 100 теңгені. Үш. Қайтар 100 теңгені. Жігіт емессің бе, беріп қойдым ғой. Алло, Гүлнар. Колбаса ақша таптым. Айдана. Ау. Мына көршілер үйінде ме екен? Көршілер? Иә, үйінен кетіп қалған жоқ па, білмейсің ба? Қай мынау? Оң жақтағы. Иә, жаңа су жаңа көлікке мініп алып, бәрі семьясымен апыр-топыр шығып,
машина отырып кетип барышкан көргөн мен. Эй, сола. Оймер мен айына бир 4-5 көлүктен алыстыратын чыгар. Эй, бирок ала шет-жетинен бәрі бай болып. Эй, оңармай тұлар маған бар, біз бар. Бір көргенде адам құсап, амандаспай, өздерінше түпті бар, біз бар. Оңармай маған солай. Жәрәй, кеттім жұмысқа. Жұмысқа? Тұрадыр жаным. Ұмыт барасың ғой жаным. Рахмет жаным. Жұмысқа. Басқа қарайтын дым жоқ па? О-о, осыған қой деп біздің бағдарламаға тоқталған жандар қалайсыздар. Эфирде қордақылай, қордақылай, қордақтың көкесін түйе сойғанда көресің. Ал біздің бағдарламаны ештеңе соймай-ақ чипсі жеп отырып қарай беруге болады. Бүгінгі бағдарламамызда қарызға ақша берген дұрыс па деген тақырыпқа әңгіме қозғайтын боламыз. Бізге жағаласпай-ақ, бірақ қосылып отыруларыңызға болады. Мінекей біз сіздерден қоңырау күтеміз әрине. Алло, саламатсыз ба? Біз сізді тыңдап тұрмыз. Саламатсыздар ма? Көңіл күйлеріңіз қалай? Керемет. Менде де керемет. Бүгінгі тақырыптан жай айтып отқандарыңыз өте дұрыс. Негізі қарызға ақша берген дұрыс па деген. Ол адамға қиналып тұрған кезінде берген көмек қой әрине. Мысалы, қарызға ақшаның үстіндегі пайызмен қайтаратындай қылып беремін жұртқа. Дән риза әйтеуір елдегілер. Мынау тіпті келіп алғыстарын айтып кетеді. Былай қарыз бергенде бермей-ақ қойсайшы, немесе енді сенен қарыз алмаспын. Осындай сөзден кейін қалай бермейсің, қарызға қалай бермейсің? Керемет, керемет. Көне салтты сақтап қалған пайызбен қарызға ақша беретіндер әлі болғанына қарыз алатындар өкінішті шығар. Бірақ біз қуаныштымыз. Тағы да бір қоңырау бар. Алло, саламатсыз ба? Біз сізді тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Бүгінгі тақырып жөнінде менің ойымша қарызға ақша берген дұрыс. Бірақ ол ақшаны сұрай берудің қажеті жоқ сияқты. Дұрыс айтасыз. Адам ақша болған кезінде қайтарады ғой. Иә. Мысалы, менің досым маған 2 миллион теңге қарыз болды. 3 жыл берген жоқ. Сосын мен сұрауға ұялдым да полицияға барып үстінен арыз жазып жібердім. Досым менің жағдайымды түсініп, қарызымды тез арада қайтарып берді. Сондықтан айтарым, ақшаның досыммен ренжудің қажеті жоқ. Дұрыс айтасыз. Ақша үшін досыңды жоғалту мүмкін емес. Себебі олар сені ақша бар екенін білсе, өздері тауып алады. Сіздермен болған қарызы көп, ешкім қарызға бермейтін мен. Сау болыңыздар. Жаным. Жаным. Қайда жүрсің, жаным, қайда жүрсің? Сағындым ғой өзіңді, жаным ау. Саған айтар бір өтінішім де бар. Мен шаршадым, әбден шаршадым. Не болды? Саған өтінішім бар. Мына сенің домбырашы досың, кешеден бері менің домбыра тартып, мына миымды жеп қой. Күні-түн домбыра тартып. Ой, неге атырсыз? Папа, мен алма, келіңізді не тағы өйсесің бәйінді? Балам, не? Оқы, оқы, және оқы дейді. Сен қас кезінден бастап, оқы ерін бе? Мен кезінде оқыдым, көп оқыдым, ерінге жоқпын, оқы ебердім, оқы ебердім, дым ойнаған жоқпын. Мен кезінде оқыдым, ерін бе? Оқы ебердім, оқы ебердім. Енді не? Менде бәрі бар қазір, осы уақытында бар, мен қауын ебердім. Не мынау? Шәй. Не шәй бұл? Не деген сұмдық бұл? Қашан сіз маған 2 айлық ақшамды төлесіз, сол кезде сізге дұрыс шәй әкеп берем. Ас болсын. Байлық болса ба? Не?
Не қарайсын? Не болды? Дұрыстап тамақтан ада алмайсың мына жерде. Келіңіздер, келіңіздер. Мына жер болса да отыра беріңіздер. Мына жерде қыздар жинап алады өздері. Ойланып тапсырыс бере беріңіздер. Астаңыздар. Енді сен төртінші стол бар. Бір кісіге отырғанына екі сағат бол. Соны тұра жібер, бар тұр. Қош жаған. Самса, самса. Маған 99 самса бересіз бе? Одан да жүзін ала алмайсыз ба? Кетей. Оны бәрін кім жейді сосын? Кетей. Ну, анекдот қой. Сервис бе? Күшті. Жақсы жүзі болды, ә? Ә, жақсы болды. Мен жеңдім ғой. Иә, сен жеңіп кеттің, мойындаймын. Иә, жеңілдің. Сен де жақсы жүзі екенсің бірақ. Есімің кім? Ғалым есімім. Нұрболхан болады. Аха, қуаныштым. Бүйтейік енді. Машинамен жарысайық та енді. Машинамен? Иә. Жақсы, жарысайық қашан? Бүгін түнгі сағат 3-те. Түнгі сағат 3-те. Иә. Машина жүрмейтін жерге барайық. Аэропорт. Аэропорттың жолы. Аэропорт жақта, иә. Қандай автокөлікпен келесің? Мерседес. Мерседес? Сенікі? Менікі BMW. О, жақсы ғой. Жақсы. Түнгі сағат 3-те кешікпе. Жақсы. Жарайды. Келіскен уақытта жарысамыз. Аэропорттың жолы сағат 3.